Kriikrias 3500 meetri kõrgusel. Tuba, mis on täitunud juustuhaisuga, meie varustusega, mida on päris palju. Kuidas kotiga läks? No hope. Siin on väike liustik. Ja keegi on siin ka telkind. See on täiesti okei koht, kus telkida, kui telk oleks. Ilmselgelt seda meil ei ole. Jõudsime Rossi-Volante, selgus, et mingi 7 venda plaanib siin ööbida ja me julmalt trügime ka sisse. Siia üles tulek oli siuke päris mõnus ronimine. Paistab, et mahu! 7 inimest on olemas, aga põhimõtteliselt 6 mahub veel. Jah, tulge kõik ühe köiega! Rossisse tuli ka mingi tugiköis. Kui Lauri võidis üles ja nägi, mille küljest rippus, siis enam seda kasutada küll ei taha. Ära seda tugiköit küll usalda. See on mingi väga veidras kohas kinni. Kindel? Jah. Olen enamus aega. Kogu mansaft sai kenasti ülesse. Polluks on hästi näha. Oleme Pivako Rossi-Volante 3700. Tundub päris suvane hütt. Tulevate interjööri ka. Jaa. Süüa tahad. Thank you.
Päris suur lõhe on siin. Mine edasi. Mine edasi vaid. Nüüd võid tõusta. Raja peal oled. 3 meetrit oled jäänud. Mina siin julgestada ei saa. Mine rada lähed sealt ringiga. Mis seal on? Seal on mingi kahtune sild. Noh, kinnine küll, kinnine on veel hullem. Sa ei näe üldse kuhu astuda. Aga tõesti mingi alt poolt siit on päris kehva. Mida? Alt? Oled sa kindel või? No siin on siukene, et sa kureti, noh... Karniis on seda pidi! Sa pead kraapima siit servast üles ennast pärast jooksa. Saad aru, tule ära seda servast. Siin nagu järsemalt, siin serv on nagu järsk. Siin nagu ei ole. See, vaata, see lõpp on siin järsk. Siin oli see redel, vaata, see on ikka päris järsk. Aga kuskis pidi olla vägevene, vaata, siin on pikk tüüm, tainud on ju seal täiesti keskel. Tegelikult ta peaks olema nagu, kui siit poolt vaadata, siis ta peaks vist mingi väike tipikuna olema. Sest tal on see nagu palju laiem on. Minus siis teine variant, kui selle hästi kiiresti on meil saada, siis panakse seda teist pidi ka. Ühel pool on tal magad, teisel pool ei ole. Noh, kasutatakse seda varianti ka mõnikord, kui kiiremini vaja laskuda. Sa sisse kukud. Sa võib siis ka olla niimoodi, et ta solatab ennast siia nööri sisse. See nagu täitsa päriselt kukud. Kõis oma vahel tekitavad hõõrde jõu. Otsus mõttes solatab. Ja ta tõmbab nagu nii kõvasti kinni. Et siit käega sina ei tõmba, sa jääd nagu siia otsa ja põhimõtteliselt rippuma. Jah, aga nagu mis siis kõist tulebki siis nagu... No mis mõtlen nüüd loogiliselt, et sa oled siin kinni, sa ei saa edasi ega tagasi. Mis sul vaja teha on? 24. päeva hommik. Alustame liikumist Carrelli hütti. Kell on 6.56. Algus läheb mõõda kena valpirada ja alustasime allolevast Abruzzi hütist. Magasime 10 eurot töö põrandel. Odavaim ööbimiskoht senimaani. Ja liigume siis sinna. Carrelli hütti. Pool tundi on käidud. Tõusud on pool minekust. Siukene nila käpuki ronimine. Ja see jääb paistavab hütka.
Lahti! Ja võibolla poolt pilve piiri. Olid väiksed elusündmused. Kalja nukkurdus. Vaata! Läks see kord õnneks. Aega läks 6 tundi. Ja olemegi jõudnud Matterhorni tippu! Lauri E! Enne soob! Lauri S! Sinna nad läksidki. Kahju ei ole, või? Ei.